Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja dase añáttu hámaka ekkán news dase, yíanor uore hotá hoibálla hók boinne. Ziyán niki Indiaye manúic tin zonoré deport goijjé, tará dase Bormar mazé foóñsai diyé Asamottú. Ei Januari 4 tarikor mazé háñt zon dil, yar baade fañs zon diyé, ehón tin zon diyé. Toi tará dase international dase kanunoré dase lore báñgiyóre tará dase manúic deport gorér. Toi ze manúic ín foóñsai diyé, manúic ín búsi dhoóñr manúic tin zon. Toi zibá niki manúic ón buli hoór ibá 55 bosór. Toi areggúa dase Muhammad Siraj hoódde ibá dase, zibá Muhammad Siraj buli hoór ibá 20 bosór. Ar dase Rofika Begom hoódde ibá 18 bosór. Toi iín búsi dhoóñr manúic. Búsi dhoóñr manúic óile iín Rohingya. Toi Rohingya iínoré deport gorédde, Rohingya hodin zulum, genocide or cíkar óiye dé manúic iínoré deport gorédde. Toi duniyair kanunoré no manedde. India democracy dec, India democracy re biccác gorédde dec. Toi duniyair kanunoré no maniyóre gelde bicí bad din ziyán niki manúic deport goijjé tin zon Rohingyare. Toi aññí dase furafuri condemnation gorír. Indian government dase international law re no maner, tará dase by forcefully deport gorér, Rohingya ókkolore dase ziyolot rakí, torturing gorí, dase endilla behuda, endilla dase elzam ókkol lagaiyóre, tarare dase deport gorér. Te hétolla yián dase by forcefully gorédde, hono dase voluntarily no. Tará dase nize affidavit óiyore, tará dase, ki buli hoó, tará repatriation ódde no, tarare by forcefully deport gorédde hétolla buli, añárar lawyer ókkol asó, añárar Rohingya koumor dase activist ókkol asó, zoldittú zoldi Indian government e dase zulum háiyore aiccé dé manúic iínoré deport no goríbolla buli, kiyólla genocide or cíkar óiye dé manúic de hétolla buli aññí aroz gorír. Hotá óilde, añára Rohingya mozlum, zalem ókkole añárare mozlum banaiyé dé, añára uggúa mozlum koum, akaliyot, minority, añára uggúa Bormar indigenous uggúa ethnic minority uggúa koum. Híbare Bormaye añárare genocide or cíkar banaiyé dé hétolla añárattu India, Bangladesh, Malaysia, Thailand, Indonesia, Middle East ot, aró European ot, oinno oinno country ókkolor mazé añárattu ki ówa foredde, añárattu temporarily añárattu settle ówa foredde. Añára fana saidde. Aijja endilla manúicoré, ze maincé fana saade manúic, híinoré fana diya fore, híinoré duniyair kanune fana diya fore. Aijja duniyair kanune fana dibar hotá, democracy, ze democracy ye fana dibolla buli UN boinné buli hoór. Aijja ei UN or muúntu genocide or cíkar óiye dé manúic iínoré keéngorí tará dase by forcefully deport gorér. Hétolla international kanun mutabek dase añárar Rohingyar dase lawyer ókkol tuáñra kanuni dase law loiyóre duñribálla buli dase aroz gorá zar. Añára fanat foidde manúic. Etún foijjonto iín ze zagar mazé genocide soler, eçe honó manúcor dase zanor malor nirafot nái. Ze zagar mazé deport gorón yián dase kanuni hélaf, hétolla buli aroz gorá zar. Hámaka ekkán hotá hoó forer. Yar bútore ziín niki recently camp or mazé kún hárafi foittó din, dinottú dine barer. Onora hoi faro. Toi yián to hotó din age zibá Nur Alom buli hoiyóre dase crossfire diyé. Toi Nur Alom hoódde ibáye hás gorí Nur Alomoré furanor baade lotiyóre ítare dase crossfire donor baade lotiyóre dase camp or hálot uldi giyói dé. Toi Nur Alom zetodin accíl mui hoi, uán hoitó somor, etodin dase camp or hálot thík accíl. Ehón Nur Alomor dase zoriya hóraf manúic ókkol, hóraf tonzim ókkol, oboido manúic ókkol dase hañsé foóñsi no faittó camp or. Ítar dhoore ai no faittó. Ehón Nur Alomoré furai baade dase, Nur Alomoré furaiyóre baade dase, ehón hár mikkáttu hóraf maincór dhai ókkol, ziín niki camp or ate hañsé foóñsi no faittó, endilla manúic ókkol tará dase aijja camp or hálotoré dase bigirai félaiyé. Foittó din kún hárafi, tokoriban 70 óite 80 zon manúic dase duror mazé dase kún hárafi óiye yar bútore recently. Oçé sailé mazi mari féler, oçé sailé em gorí féler, oçé sailé uitaré dóri loi giyói, eçé sailé gura fuain abduct goijjé, bon goríyore dase 10 lak, 9 lak, 8 lak tiya mager. Endilla hálot ókkol foida gorí félaiyé. Toi recently onora só foittó din Bangladecor news or mazé Rohingyar hóbor ókkol uçér. Ki? Rohingya hóraf, Rohingya hóraf, Rohingyare tará gína gorér, Rohingyare tará ki gorér? Rohingya ókkolore gína gorér. Aijja Rohingya koum, Rohingya koumottú dase duniyar mazé cúnam loiyóre sola foittó dé aijja gína fúna forer. Onorar zoriya ze maincé gorór, onorare request gorír, request gorír, honó hálotor mazé kemor bútore aiyóre, innocent maincór uore dase nijjaton ottiyacari goríyore, niroho maa boinindóre zulumor cíkar no banaibálla bóli aros gorír. Rohingya koum fúni rakíba, íba zibá óiba, íba zettór tonzim óiba, zodi niroforad maa boinin, jenosaidor cíkar óiya maa boinindór uore zulum odda, torcari odda, ottiyacari goródde báiyain. Rohingya koum cúde tuáñra no, añárattú yó tana asé Bangladecor government loiyóre, añára yó bála taluk gorí, onora no, añára yó zaga ínottú hári aiccí de manúic. Añárattú yó experience ín asé, obiggota hoó de ín asé. Lekin onora honó hálotot, onorare request gorí de aijjó foijjonto ín niroforad maa boinindór uore laçi cas odda ostror bói daháiyore koumore fitana odda dase hórafirikka théli dibálla kucíc no goríba. Ar ekká dase decór bútoror hóbor hámaka huá forer. Kiyólla decór bútottu báiyainde hóbor diyé hísafe dase goto hailla beinnar hóbor. Aññí dase nuaccílam hísafe dase ekká time late óiliyo onora dase yá no goijjó. Zettór mazé 28 tarík, 29 tarík, 27 tarík, 30 tarík foijjonto dase Kumiyalir elaka Titip Farang zaga ínor mazé dase Mog extremist dase Bormar genocider dase military tará dase ziín niki fighting ókkol goijjé. Ínor zoriya kessú dase Musolman refugee ói giyé de onora deikkó. Kessú Musolman refugee boni giyé goi, górbari sára ói giyé goi, Mogor fúañti Musolman íno. Ar dase arekkán jinis añáttu hámaka criticize gorá forer yían óilde, Bormar dase relief minister zibá asé re, háddo montiri zibá hoóriya, ration fati dede, ar dase íba ariya, Doctor Womi eriya. Toi tará dase Mog bagi, Mog ókkol, Mog bagi loi tará loiyóre maramari óiye de ettót, Parliamentottú dase Rakhine hoó de Tyrants Abdullah buli hoiyóre dase tará budget goijjé. Dhoóñr budget Parliamentottú diyé, taráre hefazot goríbolla, taráre relief wagaira ókkol dibolla, Parliamentottú military yó maiggé, e dase Doctor Womi yó maiggé. Agiyóre foicá loiyóre taráre dase ki goijjé, taráre dase diyé. Ehón taráre háddo relief ókkol dergái. Busidongor elakat aiyóre, Tasidongor elakat, zettóran der Mogoré dergái. Aikkabottú der, Tumra mazé yó der. Lekin Rohingya ókkol lak lak manúic Aikkafor mazé 2012 mazé displace gorí felaiyé de, decór bútore IDP banai felaiyé de, uggúa thiañ Bormar governmentottú, Parliamentottú fas gorí, uggúa thiañ suci, extremist genocider suci ni, uggúa bára thiañ Rohingya koumolla hoi no de. Hone genocider suci ni, Rohingya koumor ducmon, Musolmanor ducmon suci ni, uggúa bára thiañ no, Parliamentottú no de. Aikkafor mazé 1,43,000 manúic IDP banai felaiyé de nizor decór bútore, bidecóttu aiyóre sáaijjo gorá goi forer. Mog ókkolore nizor decór dase Parliamentottú fas gorí der. Kiyólla añára decótta no niki? Rohingya koum forok gorer tuáñra só. Añára decótta no, Bormar no añára. Añára indigenous no. Añárar story tammain ar hoçé duniyaittú añzi giyé niki? Bormaye forok gorer. Añárare genocide cíkar banar. Aró ki goijjé? Zettór mazé eçé Titip Farangor eçé dase, aijjó foijjonto manúic dase furafuri, kessú góror gilé yó ek hát gór, ar beca dui, tai no fare aijjó foijjonto górot. Titip Farangor eçé ar. Information sóiyi, information loiyóre hoóidde. Aijjó beggún manúic eçé dase refugee iskulor mazé, refugee boni roiyé, nizor farar mazé górbari sára boni roiyé. Yar bade goto hailla binna, Titip Farangor dase dointu ziyán niki Nurindong, Zaditong. Zaditongor dákettu ziyán niki Kuaindong buli hoiyóre Mokfara asé, yíanor mazé goto hailla binna hátta lotiyóre 9:30 baze 2 gónta foijjonto dase Mok army extremist odda Bormar vigilantes genocider army tará dase fighting goijjé. Toi ehón tará endilla sokto gorí Moge dase lame, Moge endilla sokto gorí mumikká aiyé, zeén niki tarár hóton muckil ói zagói. Ére zade military ókkol íne tarár loiyóre atiyai no fare. Zettór mazé thémmattu táiyore dhoóñr dhoóñr dase mizail ókkol marile, toi tarár ekkená gorí fissá sorai fare de. Dhoóñr dhoóñr mizail ókkol mare de. Thémmattu táiyore marile, toi ekkená gorí taráre ki gorí fare de. Toi goto hailla beinnar gom mazé yó Mogor dase armyttú yó kessú dase lussani óiye hoiyé de fúna giyé, military dase beci lussani óiye de hoiyé de fúna giyé. Endilla gorí ehón añár hotá óilde, tuáñra fighting goró, lorai goró, lekin ekkán ziyán niki innocent, niroforad, honó duc sára publicor uore tuáñra zibá niki uggúa fighting goró, target gorór tarare duniyait UN ottú yó hoi diyé de ki civilian ókkol, general public ókkolore tuáñra target no goríba, Mok Army edde tuáñra military zodi fight goró de óileyo innocent ókkolore, niraforad manúic ókkolore tuáñra target gorí no faribá. Lekin tuáñra aisá aiyóre innocent manúic ókkolore target gorór de tolla buli añára furafuri yiánore muzammot gorír. Mogor dase vigilantes ókkol tuáñra dase Rohingyar innocent ókkolore tuáñra target goródde, ar Bormar dase genocider ókkol, ze tará wanted ICC r dase asami boinno de military dase command goróiya ókkol, tuáñra Rohingya koumore, innocent manúic ókkolore tuáñra ziyán target gorór, yiánore furafuri muzammot. Tuáñra innocent manúicore target hono halotot gorí no faribá, fighting duniyar maze foittó decot ó, lekin public ore target no gore. Bormar dase genocider ókkol tuáñra target goródde, full document añárare tuli do, incállah añára UN foijjonto foóñsaibálla añárattu rasta asé, añára rasta ín zani, añára gorí giyó, gorí zairó, goríyum, mumkin goríyum, UN foijjonto ín fura world ore añára declare gorí hoi diyum de ki Bormar vigilantes ókkole dase Rohingyar innocent ókkolore target goródde tolla.